Kan? Eh, Bona. Ayamnya wis bertelur. Bertelur. Iya, habis disaki. Ya. Ya, ayam wis mari bertelur-telur, nah. Sudah, udah telur. Telur di mana, nah? Hah? Ya, telur di kandang, nah. Mau ngapain? Saya ki kurang. Rupanya kamu ngebuyam ayam. Aduh, nah. Rupanya kamu ngebuyam ayam, nah. Ya iyalah. Berapa, nah? Cukup dua aja, laki sama cewek. Ah, namanya siapa itu? Hah? Siti sama Yanto. Ah, Yanto. Iya. Yanto Bedor. Oh, kok Yanto Bedor? Awas kamu denger orangnya nanti kamu selentik. Oh, saya mau beli, nah, satu, nah. Mau beli? Iya. Beli telurnya apa beli ayamnya? Telurnya saja, nah. Cuman beli satu? Iya, buat mau jamu nanti, nah. Malam-malam saya mau Oh, malam Jumat nanti ya? Iya, sama istri saya itu, nah. Aduh, alhamdulillah, senang banget ya kalau punya bini ya. Iya. Aku tidak punya laki ya, tulus. Ya. Kamu beli satu cuman. Tupu ya, nah? Hah? Punya kamu tupu ya? Emang kenapa kalau tupu? Kan enak. Aduh, nah, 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 terus dah. Kenapa? Ah, asli, nah. Asli. Bukan dubbing, nah. Asli. Tidak ada, tidak ada dubbing. Itu katanya orang Madura itu namanya. Hah? Backsound. Backsound, backsound. Oh, berarti ada. Oh, cengang. Itu buat tambah, ditambah telur. Iya, cek lagi, nah. Calon-calon pemainnya Kardiman ini. Iya. Ditunggu ya, ditunggu ya. Iya, ditunggu ya. Di channelnya Kardiman ya. Iya. Dan juga channelnya Winda. Dan juga channelnya aku sendiri, Winda Devia Official. Oke. Ini lagi, ini lagi nih. Nih, nih. Lah ini loh, dulurku sèttong iki loh. Halo, Ria. Z. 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 Hei. Ya. Karena lagi, tele, iya, kok. Ah, bentar dulu. Yuk. Kurang sabar, kurang sabar. Kurang sabar bagaimana saya mati? Hah? Aduh. Kardiman ghâllu, kok, Mas? Tir, tir, pan, pan, terus, pegang. Aja apa dah? Loh, ya harus bayar, Man. Nah, dâgghi' Kardiman. Iyâ, maju, do. Yo. Harus bayar, Man. Yo, loh, ya harus bayar, Man. Ini gimana ini, Man? Aduh. Ini. Ayo, Rukun Karya ini 150, Man. Nih. Banyak, Man. Nih. Kalèbun TikTok, men. Cara buku sebiler ya. NC. Jhâ' nyabâ-nyabâ, Dara. Pagghun majâr engko'. Kamu itu janji-janji terus loh, Man. Janji-janji terus mulai kemarin, Man. Mana buktinya kau? Kan ghi' pojhur ndâ' ajhânjhi, tempong ta' ajhânjhi sakalè. Apa bilang? Minta tabok? Tabok ra tabok. Ènci' engko' bân dâgghi' tolos. Barusan kan minta tabok, Man. Ayo. Tua-tua gini. Ih, sèpat dâgghi' alè repo bâ'na, Abah, Abah. Ah, bulâ ya, rapi. Jhâjhânna bulâ, iyâ. Jhâjhânna bulâ'ân. Iyâ, la dinah, Bah, antos sè dissa'. Janji terus. Kapan bayarnya? Yang positif loh, Man. Kapan kau bayar sama saya? Nanti saya biar ndak ke sini kemari, Man. Biar tidak berbali-bali. Biar tidak berbali-bali saya. Capek, Man. Sudah sakit tengnga saya, Man. Ghâmpang jârèya, Bâ, mon ghun sakè' tengnga. Tambâi dhâggi'ân bâdâ kelapa muda. Hah? Janda muda. Kalau janda muda, kalau janda muda ya, ayo, Man. Antar saya di mana, Man? Yuk. Iyâ, bisa nganter. Pokok sè nyaman otang kodhu pona. Bârâmma? Ah, itu urusan gampang, Man. Beres. Pokoknya dapat, Man. Langsung dinonaktifkan, Man, hutangnya, Man. Tanda tangan lu. Nah, tanda tangan lu. Kodhu anu, lunasaghi, buru èyaterraghi ka janda muda. Udah sakit tengnga saya, Man. Ghâmpang jârèya, Bâ, mon ghun sakè' tengnga. Tambâi dhâggi'ân bâdâ kelapa muda. Hah? Janda muda. Kalau janda muda, kalau janda muda ya, ayo, Man. Antar saya di mana, Man? Yuk. Iyâ, bisa nganter. Pokok sè nyaman otang kodhu pona. Bârâmma? Ah, itu urusan gampang, Man. Beres. Pokoknya dapat, Man. Langsung dinonaktifkan, Man, hutangnya, Man. Tanda tangan lu. Nah, tanda tangan lu. Kodhu anu, lunasaghi, buru èyaterraghi ka janda muda. Bâ-ambâ'ân rèng kopok. Eh, masa entar ka janda ngibâ karopok, Man? Ndak anu, ndak, ndak. Mendingan kasih roti itu, Man. Masa mau bawa kerupuk ke mana? Ke janda muda itu? Bânnè karopok, Abah. Kopok. Man, nèser, Man. Mon janda èrampok ra nèser. Ma' bâdâ binè' èrampok pas polè janda. Arowa ghellu, Man. Ah, tengah jiyâ bâ'na. Huh, nah, Man, ta' kala ka bajingan buru dhâddhi bâ'na, Man. Yâ la, oke, deal. Iya, ayo.